M'accumpagna. Guardate che mettite a strada caduta. Volevo dire che siete una creatura. Salute, mica è fatto che l'hanno accompagnata a mano. Com'è? Donna Carmela dice che se va qualcuno che l'aveva chiesto. È arrivato su Sofia Loren. Ma tu non capisci mai niente, qualcuno che l'aveva chiesto a cantare. Corretto? Buono, donna Mario. Donna Carmela, sapete, no? Che cantiamo tutto quanto, si potete va accompagnando lui. Vado già lo dico. Sapete che ancora riesce a fare? Ma veramente, vogliamo fare sta prova, perché non volessi stasera senza aver preparato niente. E canto pure. E si canta tu facciamo no? No, no, io quando canto tu canto, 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 canto. La prima è giù, ma la Quando canto, non canto, canto, canto. E cosa no? Ma perché la fiducia insieme a chi? Ah, no, canta. Faccio fare la prova, la prova. È un bel articolo, non ti dire mai niente. Fa fischetto. Maneggiato di Francesco Paolo Totti. Totti, quando una cosa non è c'è Totta. Totti. Es, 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 es Salvatore Di Giacomo. Ci canta la ninna nanna, eh? Un marito per questo canta la ninna nanna. Guarda, oh, nanna! È successo qualche cosa? Gesù! Mannaggia miseria, mannaggia! Ma dimmi tu che io so cantare, no? Ma va a te! Ma non è che mi metti soggezione? Continuate. Devo entrare nella cosa, quella cosa. Tu che lì, qualche difetto di pronuncia non ce l'ha! Tu non lo sai, ma pure Pavarotti nella prima volta diventa un cosa in noi! Un po'